Hello. Hello. Tahmâ he Puhpa A Thazy, President MTP Branch Siaha, eima va pakhy awpa chata, zâhnia, thla 2, no 8, liata khata Hati 3, L Khairili, B Noel nata Forest zy kha, ama lei tahpa thâ zy kha social media siepahlei ta kha vaw hmô pi ta kha, kheihta ma report nama dona chata kheihta ma nama tlypa thôhna zy kha ba ngiachhie ta President. Zâhnia kha, pakhy bâ tawhta zâhnia cha, pua leipa ta o lia, peimawh vâta o lia y ta, chana ta ama chhôhkha lâ tawhta na vaw phone ta, invite liata, chanô Hati a nô zy ta kha na vaw phone ta, ama châna viasa nata charei ta, ama vaw di khao lei thâtih kha chho ta, cha colony lâ, a viasa na chata colony lâ chhao cha MTP na pahnosa ha ta, cha cha, tlua ha ta ei ta, cha cha kha liata nama leina zy kha hiahri ta na chho e, cha khata cha, ama pa cha ta zawpi lia pahno aw ta, ama nothlahpa zy, post ta, ama zy ama pa aw zy chhao cha, thâtih chu sia tua lei ta cha, ama chhao ama no za ta, thlai tu ta kha pha rai ma tah ta, di kô cha ama nôpo hra nai ta, kô lâ chhao ta cha, ama post ta nei pahno e, ama lâ chhao ma chho ha ta nei pahno e ei ta. Cha cha kha nama lâ tawhta a ri nama ta cha khata cha nothlahpa cha na vaw phu tua lei ta. Atanoh ta, viasa na tawhta, Instagram tawhta, ama nothlahpa ma post pa zy chhao y na ta ta, cha chhao cha ama hnei ta pahno pi ta, ta ta hy hnei ta ta, colony lâ tahpa, a u ta nô, ta ta, cha kha phone number na vaw pi la ta ta, phone number kha na vaw pi ta, ano chhao cha bie chho ta, chana ama nothlahpa hnei cha kha la, na vaw paphao la, chata cha information, thlai vaw papi sila ta, chata cha kha la, zawpi chhao ta vaw pahno ta thlai, thâtih, eima pahno sia thei thlai na, khata na, cha vaw paphao na ta ta. Ano di kô cha ama kha, ama buapa hra nai chara kha, na vaw paphao lei ta ha ta, ta ei na vaw paphao, hei ta, ei na vaw paphao la keima chhituh tha kha kha chho ta, o lâ kha, thâtih kia via pa he la, vaw phone thlâh tlôh ta, vaw chu via la, kei he lia thâtih vaw hia tua sa ta. Mo peimawh zy nothlahpa zy, ama zy vaw phaoh tawhta information tawh zy pahnosa na, tao la vâ pi, ta, tawh la viasa na thokha chhao kha mo lâ zy kha, thâtih a ti chu ta, tawh la ama nothlahpa kha, paphao ta kei phone cha nei hei ta, bua tu pi ta nama cha vaw phaoh ma vei a, nama cha vaw phaoh pa haw na ta, ta nama vaw phaoh ta khata. Eima information kha phone ta hmo zy chho ta, ano ta eima vai group liata post lei kô tawhta, vai hro lâ ta MTP group headquarter kha vaw y khao lei vâta, small group lia kha, kei post ta, tawh kha tawhta kha thâtih kha, group liata ypa na zy ta, kha thâtih pahno ta zy kha, vaw post lai ta, tawh Puhpa Beirô, ano ta, Seilu, teacher, ano ta, thâtih, a viasa na, vaw update pa, thâtih kha vaw post ta, kei vaw hiahri he kha tai tawhta ma, tah ta, ano, excise Puhpa RV Bohia, OC, ano ta driver, a sângâ, âmo ta, ama charei, ama duty liata, khi Siaha tlâ khô, dai ki pa lia, ama hmô thâtih kha, rei ta, di nawpa pahno khao lei pi ta, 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 khatai liam nama y, ta, ta, Siaha liata, ta, ta, khata la, keimo hnoh a zu la, ta, ta, âmo ta kha za phaoh ta. Ama za phaoh thâtih kha chho ta, ama RV Bohia chhao kha, a vaw phone na ta na ta thâtih kha chho, ni Siaha lia chô ha ta, ama colony, colony, JPS lai kha thi. Kha Auxilium School parao kha. JPS. Kha kha thi lia kha ni y kha ta ta. Tah ta ama chô kha la driver kha na ba za pathli pa va chi tah ta. Ta kha ni kha za pathli ha na ta ta châ ta chô kha la, ama pa driver na baw ba chai pa kaw la tah ta. Ba Bohia cha driver na baw kha na pi ta ta, ano chô cha phone na ta, ano chô ta ei pathli ei na. Dawh chaki khophi ma châ ma, dawh chaki khophi parao ma hla ma, chatar chhôh la châ na, ei pathli na ta ta. Chô kha ta, ta la kei ta pi ta, kei lai dai pi ta, Vaw tlâ pi la kha cha colony, ama vaw pahno colony MTP nata ama chhôhkhana khata y cha, tlâ pi lâna ama phy tahpa ama pahno hra nai ta, viasa tawhta âmo kha cha kaw palâ ta, hmôtha lâ dei kha cha âmo thâtih pahno tua lei ta, kei tlua no kei pahno ma leipa cha lâ chi vaw. Kei pasia pi ta ama vaw y tlâ vei. Colony lâ chhituhpa na zy chhao kha tlâ pi lâ tawh za tlô hra ta, cha nata eima pahno ta New Siaha lâ zy chhao kha, kaw chho pi ta New Siaha MTP chhao ta kha ama thei ra kha kha, TZ tlâ lâ ta ama chheipa zy kha kaw tlua hra ta, tawh kha liata eima vaw hmô khao vei ta khata, Siaha tlâ liata a viasa na y lâ, na chareipa ama rei hawhta eima pahno ama tahpa ta eima khy heih tua. Pi ta cha tawhta New Siaha lâ kha kaw palâ pi ta New Siaha MTP nata TZ tlâ lâ kha eima kaw moh chanei he. Ta a zu pi ta colony ma MTP kha miah vaw ha ta, cha nata reirôna khei ta ma châ ta, ta hleino kha, Mara dei ma cha châ khiahta la, he, RV bô hian ta a hria lâpa zy ta, âmo ta râh hmâ liata tai liata ma y ta eima pahno khao leina ta, ama za pathlie pasia kaw ta miah châ ha ta, cha tawhta cha, hapa o lâ di thei dua hmo lei y ta, anodeikua cha hati zy châ ta, a daihti liata ma di lei vâta, ama nôpaw chi ta ma di ngâ lei la châ ta, chavâta, o lâ ma di khiahta cha, WhatsApp liata hmô khai thlâh ha ta, o hneituhpa na zy chhao ta ama hmô thâtih he, ama vaw palâ cha ngei châ ta, ama vaw palâ lei châ khiah he chheipa liata, ano ta tluang kaw hra sila, ano lymâ ta, chavâ mi lâ mi di la, ma vaw di thlâh mô na, bei ta, ama vai ta ta pi ta, chata cha, keimo chhao ma o lâ kha vy pi ta, reirôna kha kei tao khei pi ta, eima di kha leina khao lâ ta eima di hra. Chata tami kha, eima headquarter liata, KCD in-charge ta no ta no action la liata khata, âmo kha, zâ he ta ama za pathliena su kha step chhôh chhôh pawla ta kaw pua kha. KPS liata thi. Ta lia zâ he pachhô lia kha, ama kei hmô. Kei hmô ta ta âmo kha ama vaw hiahri ta cha. A viasa kha vâta ta ma ta ta, y zy cha kha step lia chô ta chhôh chhôh paw kei liata. A pahâna ama tao kha. Set kha. Kha lia kha ma vaw ri ei kha tlyma. Ta, my ta khata. Kha lâ ta step lia kaw pua, ta ama kaw pua pa ma pahâ kha, ama action la ta kha hmô ta. Ta lei GS kha vaw phone ta. GS ta kha kha vaw chho ta, ta, cha, cha khi la pha kaw chu, ta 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 colony lâ kha cha, pathlie hra ta ta na, eima vai lâ kha cha, o lâ kha, a vaw chhi ta, o lâ kha vaw pathlie ha. O lâ vaw pathlie ta, kei chhao kha o lia charei thâtih zy kha hiahri ta. Kha vaw na niam cha cha pathlie ta na ma di vei. Kha ta. Ei viasa nô ta di ngâ khao lei ta, kha râh nai ta a di sai aw, keimo a ri tlô lei ta. Nai ta kha keimo ma thi la kha, u thi sai lei ta kha ta tla, eima, u tei ma ri e, tao kha miah châ ta kha châ ta. Kha vâta charei ma châ ta pi ta a, ama bu hia ta, mo a lei vâta charei ta, TZ tlâ lâ ma khy lei kô ta ta tlâ pi la cha charei aw zy kha, rei ta, ta kha ta, ama su zy pahno ta ro leipa ta, ta kha ei tam khy lai, kha tlyma. Ta chi, Nicole ni la ta va va i pa ta ske pathôh kha châ lei vei ta pa pali ma châ tly. Pathôh. Pathôh. Ta, ama viasa na ta kha ta thu ta na kha tam charei a, TZ tlâ lia. Viasa na kha cha a di ta, Siaha Vaipi traffic ta ama za pathlie a, a viasa na rei ta. Pathôh ra chhôh ta. Ta ama kha chim khy hei na ta, ta khy kha châ ta na. Colony lia pahno na ta eima vai lia pakha ma châ chu. Cha cha vaw post ta ta kha, nama vai ma sai haw ta kha, vaw post lia ta kha, vaw y hnei ta kha, vaw pahno kha lei pi ta. Pahno kha colony lia y châ ta, pakha kha eima vai lia y châ ta na. Tlâ pi la zu kha khei ta ma ama tlô lai ta phei ta ma ama khy lai ma. Khy ei cha ma, ta la ama y na su chhao cha, a rei thai leipa ta. O sâkha kei liata, chata vaw cha lian tlai khy o ru pa na, sâkha vaw cha ta, ta dao di ko cha, eima RV bô hia, excise OC ta mo na kha cha dai kei liana. Ta âmo kha, ama duty ma zu za li aw li, ama mo vâta, ama thâtih zy hiahri ta, ama za chhi kha cha ta, âmo u vei mo sala cha, zâ ne chhao kha za, za ki dei tlua pi ta. Thila chhao kha khy palâ lymâ va lu cha ma. Chavâta, âmo ma za chhi vâta kha ta keimo chhao keima thlalôh ta. Tlô kei ta la, ma ki di ngâ lei tla cha. Kha di thei ba ta tao kha. Eima palôh liata y ta eima thlalôh khei kha châ ta na. Nama vaw tao pha sa na, tami kha secretary cha sarai kha vaw phone ei ta na sachi cha. Pi kha ta kei pathlie ei ta, thâtih kha vaw pahno pasia tu leipa ta, tanoh kha ta thyu tu ma vâta tanoh kha na kha. Thôh la kha cha vaw phone ta phone na lei nai ta kha vaw ha. Pa kha nai ta, tahmâ kha ngai vaw sie ta di phone kha charge ta. Vaw, ngai vaw sie khai na vaw call lei kei vaw mo kha maw. Ma châ lei sa na ta kha thâtih zy vaw pahno tu ta mi zy thâtih vaw thei na kha cha. Refugee na zy ta chi lai ta ta bie ta zy kha vaw y la he ta kha zy kha. Eima vaw pahno. Ia, hawhpa, y nai châ ta kha zy chô kha. Pachâ lei thai lei châ sa lei ta na, châ la, mia pahno lei zy, ma chi tla maw, ta zy kha, pachâna kha y lei thai lei ta. La kha. Kha cha keimo chô kha za hnia. Eima exercise hyutuhpa. Bu hia zy ta, ama za chi tahpa. Siaha ma zy tlô ta, ta, kha cha vaw hmô hra vei sila thlalôh chi kaw ta. Viasa kha hnei pali lei leipa ta na. Abei ta vai ti hmô ta, kha kha cha eima hnabeiseih na châ ta. Bu hia ta, viasa chô liata chô keima ly ngâsâ, âmo ta za phaoh lei mawh sala, eima vaw ngâsâ awpa châ ta. Tao la MTP, ni siaha zy chô kha tlai, DJ tlai liana, ama y ama tah vâta kha ta, âmo chô kha a cheipa lei vaw tlua kha kaw haw pi ta. Âmo chô liata chô kha ly hmeiseih pi ta. Tao private ta, a vaw pahno mai thâtih, ama pahno ta vaw reih lei ma ta group liata y zy, kha group liata vaw post lai ta kha ta miah vaw chho ta, kha liata hma mei la kheituh zydua chô liata kha, eima ly hmeiseih ta kei vaw reih khohpa châ sala. Tahmâ chô ma châ lei sa na, na zawzi ta thâtih siano zy vaw pahno pi ta, CRV bu hia zy ama duty liata ma vaw tyh chho cha ma vaw hnei kaw ta, za hati va na zy chô. Ma la hati na zy ma khao ta he, kô thapua zy he, pawng sai ta he zy he, nô ta paw zy ma sa si nawpa châ hra sala. Si nawpa, nô ta paw zy chô ta, ama yna zy chô kha, eima pathâ vei la sa si naw zy tlô vaw châ sala. Thâtih siano zy miah pahno sy chi ta, daihti pha kaw zy miah pie vâta ma châ lei sa. Châ lei kaw he.